Una mujer encontró un pájaro recién nacido que había caído accidentalmente de un árbol en su parterre. Sin dudarlo, lo llevó a casa y lo alimentó. Decidió adoptarlo y criarlo como si fuera su propio hijo. El pájaro se convirtió en una madre para la mujer, y cada vez que se acercaba, abría la boca de par en par pidiendo comida. Poco a poco, el pájaro creció y se hizo el mejor amigo del gatito de la familia. Solían dormir juntos, abrazados, e incluso se subían al regazo del gatito para pasear. La mujer se asombró al ver esto. Nunca imaginó que su acto de bondad daría lugar a una amistad tan grande que abarcaría 3 especies. Dale a me gusta y suscríbete si te gusta este pajarito.